Tarabasa Lems Limited along kili ke padpon ang theklang pontang. Aron repen rong sar ke padama puthak longri krehini sar habe ame kheruni aro tumpen ke kroi kre ang thek kachipaklang. KSA longnit head branch pen longnit dalang roy along ke pang ther sai ke dengpon. Song thom chingrom pet pen rong thilula pen rong pimpla ma hithi along ke pang ther sai ke dengpon. Jakhoni Faikre Choksiarni Kuluni constituency ke parlo Tarabasa Lems Limited along kili ke padopon bangso kili kalong bangkre pho ang hoi pen kadok kabe bang thongkebra trok abang phu bang phitum chepate dun bangso ke chepate along BJP rat chari asong pen bangkre pho chetoy dun lo APHLC asong pen bangkre pi chetoy dun lo tom thak thak ti songwela pen akaprek asong pen sitame bang trok se tum chepate dun Tarabasa Lems Limited along shareholder aro ke thomra thongke brai siatum bot jokpon si bangkre pho kimi BOD ingwai pon labangso kili galong kache pahaya tumamen lake ajid rong phat kache pahai pon abut pak pharoi sira thongke merket babu phangcho pak pharoi sira plibut bapuram timung pak pharoi sira phoke prasir kep Dhaneswar Singnar pak pharoi sira krener kebut Diliram terang pak pharoi sira Proxy Boot, Janivel Inki, Pak Harusira, Dikebra Isi Boot, Jameson Teron, Pak Harusira, Nerke Boot, Kanam Inkiti, Pak Harusira Inquara Trok Boot, Kensing Milik, Pak Harusira Hobut, Mongol Bay, Pak Chopsir Kebra Ho Boot, Ronjit Teron, Pak Harusira Dikebra Sirke Boot, Hakim Bay, Pak Harohinira Ho Boot, Mekri Teron Pi, Pak Harusira Trok nerke bra forward hom sira ingtipi lapen branding be atumsi cepahay pon bangso kili kalong APHLC asong ahimpen bangkre pho ang hoya farmana long bangkre pia bang pho atum cepate dun pen bangkep mate ing hoy kep cepahay pon BJP atum ing hoy hini cepahay pon tonsi akapre ka song atum pen bangke thom ang hoy cepahay pon ing samjin pen Tarabasa Lems Limited kilik pachon pon chairman lapen vice chairman ang hoy ke prabjin pen ke bang jilang arnisi epek pon po pusi beta rep dunong dong mukak pen Daniel Santimung report ano news ni phai krek trop dak Tarabasa Lems AGM mate new BOD election aprang sini pini dak Tarabasa Lems salong a shareholder abang pula pen abang thie tumaphan nili Tarabasa Lems secretary hoi pen nili jasabel alang ni tum phan akiro pi pajirik lo athege alang tum aningiding aningeme katukawe ningkang samjin pen dak AGM sitame alang ni tum jakongrang ng pidunsi AGM tapachun long pemelo lapenan partala Tarabasa Lems non akimi puthot akumiti mate Board of Directors labangso kilikalong aphalong same alang itu methang ningke hang a candidate lapen labangso Tarabasa Lems bisonsi akimia committee tum la society a business ke pangchopon jima po alang itu maso ke matha make pen alang itu ningke hang a candidate sitame pini alang itu kilikalong jakong harang pidunsi non hekjong sitame da returning officer pen bangkre pho abang thu da pen abang thi pan stame ke hai mate winar stame ratang no stame paklang poniklo penan par stame da pini da soi je mate election along kaddo kawe shareholder bang thu bang thi pini alang nitum da nangi tongdun ke nage 331 shareholder lo mate abutar si pinida Tarabasa Lems kilikalong alang nito ang tonggun lo lapen katu kawedak candidates ke bang thongkep rap poando lasa unreserved category along ke asit ke sit pe hiniwet sitame da katu we ke chepate labang ke bang inquara sirkep
bang ko sirkep cepat tu pensi bang training apan shareholder bang tu khitum ingwai ponluk lapen adun tu women category along dak ke asit ke hini once tame dak ke cepati lo contest bang ke dak bang lido basi bang piang bong pen tame bang hini sordo tu pan shareholder bang tu bang khitum ingwai ponluk lapen adun tu STSC labang so kategori along sitame asit ke silo sita data candidate bang ke bang hini dolo basi shareholder bang tu abang piatum idu da fansi ingwai fansi ke hai mata Victoria long thapon lo basi ni ki hek pen bang ke returning officer la ke do we bang athom da ARCS office pen appointment ng pike la sa prangsi head returning officer bangke alang limen ke Dipok Mondol alang the RCS along senior inspector lo la penon Dr. Salem sa bangke returning officer lo la penadun tu la ke Rajan Timung alang ni sitame ARCS Dipu alang sila senior inspector la pendak Pini Dr. Salem sa long bangke assistant returning officer Madaram Charia Song si Pini dake lem salong bangke dake rak charia song ko bangke dak bangke ni tumke dak bangke lakhabon pe Nijangkar benglong kirunialong longri krehni sarhabeame amina sai hemalong pherangkiame phapon ke phapon alam theke lapohen kedam tang jakong ni phai kep arni rikang mi hom lakhai siarong along Bisnuram terang lapen Raju terang aphan hipon joksi bidasing terang aphan kangbura achom ke edama puthang Rensing be longri asar abangkar bi customary aron karkan lo pusi longri krehni sarhabeame kirunia roy hin pen jongdam lo athe inut longri asar ke kangbura achom edamon e lapen alangli long kidun kaceraptun langmi piamang harsing be aphan ke inut rong asar pu hokpon long lelo lapen alang lipan madu arong along ta wan phun ipon long lelo pusi longri krehni sarhabeame ahin pen pangdakpon helang pipen bidasing teron report Malang News. Ini na ito par kecengsi kepacini gang tu ngale lo. Elemen ke ramsing kan tu. Ngapare long ri cara be amai keroni aro amai tu. Asi ndak aron karkan ke jokti ko. Asi ino bangni abang ku aron karkan apak si. Cihek panal itu pan kepacini ji kusinal itu pan kecing wai betul lo. Asi penangan alam teneli isi pen tok ponji risi koira hini bagdo alam the angkung dulu. Asi nasa angkung isi pen eli nale tuma panang patini ko. Ari cihek panal tuma pan patini ji kela helom aron karkan abang tu. Irkang me hom number 1 along bidasing terang ajom aphang mimi aku pen Bisnu terang lepen Raju terang bangheni rong asar amekar thi ponjok si rong rup rong ke rong op ke claim lake karbi kasomari aron karkan binong lo asialang li nuson ke claim angke chok ti dalu bersinili pacini pon lo ta sige chok ke bang pu phan rada tum kang sai pon la ke kenang sot dam et longli lapen anut kaprek aphanta pathi pading dam longli bidasing terang alam penke habe bang thok aphan rong arak hang sita pawang longli lapen akenang sot kaching wai ji pulo tangte jiroi long riang bong si jingwai nangji krisir ke keceng ahut rong reng bong hom arni lik miji long kramsa long kisar handang aphan ke krois Kogruisi habi kapeti apot non ke pedam longli lo inkoi habi
Haku di kren rong gang tu ikido ahud lig mi long kramsa long kisar hanjang arni atengsi acom asar lapen long ria sar atum ansi nokbari along ri cari calompo inkorasi akia rensing rajan kathar long ria sar apan lam ki kapa bon ponke rong arak kedua tum kecok ce adai thi mulang inkorasi rong ara kedo tum jong si aron ot thekthi lapen kechok che inside thekthi pulo tangte Jakong pokre tropti arni ada porpai troksi malompen kiase long nit headbrands ame pujiten singnar lapen kongchun bang birson ing kiatum jalin si klaim bang puduan long nit alang royalong lang kachinglu amen pen ke bang atung hor kijun abong mate sisa panghang pen lang royalong bethe betha warte kang mate lahai sisa chada bet koi cho anpin ajoine long nit along kedo aradatum lang roy alang kachinglu dam ke damanta ka phere meme anpin ason si dolo ong dung atum ke long so kang chuadim aklong pale dam desi hichi pen dam chon malom si sang lap titipu si chethan lapen ajah ka tuma bangke rit ke dam atum tadodo lasi alang litum tame langroi parai kap nang kok tiki lasi labangso ka phere me mea son pen pajok dunjia phanti kese long nit head bronze pen klem bang fukido anatum chelang si labangso bong mate sisa kang hang achet hai hui rim si ke pang thirasai klem pon lason si alang litum pen pachini ponfu kewang jilang arni pen ke chok kijuna hormu abang langroi along pen pon pera achar si bitikang ernangji jong si pati pegdet pulu tangte sodak pen insai ponji putalong nit kes e headbrands ame pujiten singnar pen pachini pon manja pen jenison rong pi report malong news ini tum kes e long nit headbrands pen pati posin tum dak long nit aroi ke pang thira sai deng pon lo ladak thegam long lo lang kaching lo men pen halloween kapre long pen ke wanga tum bong sisa la hor na kijun son si do ola dak lang na ching lu pen la si pina bong sisa kang hang son do lang roi long stami wart to son theglong la pen litum dak ti bok teraya rong rada tum sung ipiglo themane komane asomak tum sisa sakak komane tum lang ching lu mala tong ak la son do olo la si suning rilo ke bang langar ni nalitum pini pen bangke la bong ke ban pela dak horna kijun la hai bangke ington na po la pen lang ka chinglu yi pusta me nalitum picnic yong si choji puten nalitum long so kang thu do la pen hala pu lang ba pusta me do nalitum hala dak la dam tas chok la dak ke nalitum picnic apan ke bang pusta me la dak ke pang thiro tum madu ta be pusta me hala dak picnic sport adim bang hada picnic ke chodim bang ke hada ke pang thiro tum ke ton ke lang tum stami dolo la sinalitum hada le dam igrong la dak alom ke pang thiro bang ben nalitum wang po la dak bong sisa pang hang po lang roi long bar kang chodi ti la dak bang ken litum te bok tera rong ara tum kasik sak thep piglo jong si la dak patoi ti plute ni tum kes e long nit head draft stami sudah kang sa pipo ani kang sam nalitum lang le na chinglu choji la or hai van be pusami nalitum wang kami lang chingluri pun litum na pun edet ta hai mene stami nalitum ani kang sam baji popen ar par dak do de na ko baji popena akeli jong si la do ko la dak do ko plute ni litum ahin pen insa kon de jakong poni pai kre troksi arni ada por pai sir ke balom pen borjan youth forum BYF rong thilu rong plim branch KSA rong plim branch committee lapen KSA rong thilu unit song thom chingrum pet pen rong thilu rong plim hit thialong kepang thera sai kedeng pon lakhain ko raisi borjan constituency ke parlo rong thilu rong plim ke lumbajong constituency dhonseri constituency lapen sinhason constituency pen aduya hoi kachara block ahawar anpar sitame lamet kurupo kalitang bonglong terang ahawar iklo puai pitsta bangso ahawar non puanta kaching thuramu pen chenglok loka charli amo hai hui pa phidun piklang laswa jok kar biang long along kipa phidun hup ahawar asonsi nang manla bonta penang an aning kana prang pen rong thilula pen rong plimplam hawar ariso ejang isi nang do pen klem dam che paduk si piniarni an isi pen isi asai ang deng pon bom lola pen deng pon bom jilang pusi nang pachini dun difu pen advenson hanse report malong news Dimapur pen jorhar na thuki dam boma gari kaching koi
Jakong ni paikri troksia da porpai kris ya pormalom Borpothar police station ke parlo Bor nirja langroya dolongalong ihum Dimapur pen jorhadana thuke dambom agari kachingkoy gari kate warabang ke pacat ke gajok khangun eder si dolong arum langroyalong klodam choklo pusi adungarai ke thek dunlong atumpen nang pachinipon lapen birta kirip dunlong ahut anke kichi ke jang abela anjalang sopen Rajib Sandong ki report Malong News. Tum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.